¿Qué tal, gente loca? Espero que estén muy bien. Sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. O bueno, mi nuevo video para el canal, esta vez de Geometry Dash. Mi hijo es un Geometry Dominator. Pero no chavos, no es chavo. Y bueno, estamos aquí, no sé si no me digan por qué. Pero pues, sí. Lo que vamos a hacer, a ver, es que nos vamos a pasar. Voy a poner para acá. Blast Processing, aquí ya lo ven que ya lo pasé, pero ves me cuesta. Y aquí Step, que es para mí uno de mis niveles favoritos. Entonces vamos a empezar por Blast Processing, ¿va? Entonces vamos a bajar un poquito porque si no me va a tal si me da copyright. Este usuario ha sido cerrado por copyright. No es porque uno rifaba. Imagínate que sí diría eso. Se me está lagueando mucho, creo que porque no sé, dice que los youtubers es difícil jugar Geometry Dash a la misma vez jugando y comentando. Yo cuando veía decía, no creo, yo creo que se me está haciendo difícil. Sería épico que me lo pasara la primera, o sea, y creo que en los comentarios, no sé si es en comentarios, bitch. Vamos a decir, yo quiero escuchar la música. O sea, tipo, como dicen todos, es un video comentado. Si fuera, o si no fuera un video comentado, estuviera calladito y les dejaría. La nave. ¡No! Tío, estaba ahí. Perdí. 4 intentos. O sea, me lo iba a pasar a la primera. O sea, what the fuck. Si es difícil. O sea, les digo, o sea, yo me lo pasé, pero no puedo, o sea. Lo perdí en la parte más fácil del nivel. Aquí cuando todavía no era casi. Ahorita ya soy casi un pro en Geometry Dash. Antes yo lo tenía en la computadora y lo jugaba con unos amigos. Y bueno, pues se ve. Les digo, o sea, tiene lag. Tiene lag. Mi video va a tener lag. O si van a ver usuario, o sea, que van a ver gamers y vlogs, le tuve que poner juegos. Es que también voy a hacer vlogs, o sea, como tipos de cacas. No, es de tipos de cacas, no. Bueno, sí, un tipo de caca. Y hablando, en el primer videito también vamos a tener personas especiales. No voy a andar buscando a Listo Rey o al Roblex o al Rubio, ¿no? Vamos a tener como personitas normales. Sí, es fácil. Sí, es difícil, sí, es difícil, sí, es difícil. Cuando lo estaba jugando, estaba cagando y me lo estaba pasando, o sea. Y vieron ustedes que creo que me moría al 85% y se me está dando otra vez lag en la flechita. ¡No! Pues, chicos, o si van a ser youtuber, y o si van a grabar Geometry Dash, sí es difícil comentar y jugar la misma vez, entonces, porque este juego
hay que estar concentraditos, hay que estar concentradito. Y aquí se ve como si estuviera lenta y rápida. Es que se me está dando lag. Y eso no... Ya me imagino X-Step. Ya me imagino X-Step. Ya me imagino... O si escuchan eso es que es la tele. Sí. Creo que no se escucha por mis... ¿What? ¿Qué pasó ahí? Lo vieron. No, se me está dando lag. Me está dando lag. ¡Qué asco! No, esperen, solo voy a dar una pausita y nos vemos. Bueno, ya estamos comenzando. Si ven 2% 2 attempts, es que porque algunas cosas así, por tanto borré todas las ventanas que tenía hasta la Geometry Dash. Pero ya. Concentration. ¿Saben qué? Vamos a dejar esto y vamos a buscar mejores niveles. Así. Pero qué gallina. Bueno, estamos aquí. Entonces si ven, vamos, miren. Les voy a enseñar unos códigos. No video, les prometo chicos, que en el próximo video les los voy a enseñar. Y voy a enseñarle un nivel que me gustó es el mapa. O sea, no sé si me va a dar copyright. Escúchenla. Se me está trabando. Ah, está diciendo, tú baches, hasta que te puedes pasar un nivel global. Gota becada. Es que mierda dijo que le gustaba Vegeta. Vamos a una moneda que ya la había agarrado. Sí, le guste, pero aquí no viene lo impresionante. No, es que se me traba. Va a ser un video fail, o sea, me debo de pasar el nivelito, pero que si me trabe. Que se me trabe. Que no se me trabe, perdón. Perdón. Es que no sé qué pasa en el video. Esto también es hermosísimo. Aquí agarramos la moneda. Uy. Uy, ya casi muero. Ok.
Dios, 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 Dios. Hostia, esto es súper fácil. Y ya. No van a decir que el video es una caca, que estuve tosiendo, me pudo pasar un nivel, que ya me lo había pasado. Y escuché la canción. Sí, continuando para que bailes. Bueno, pues espero que les haya gustado el video, locos. No sé por qué se me enterró. Nos vemos, no sé, mañana o hasta mañana o pasado mañana o el futuro o en el futuro, que tal si no ya no subo el video. Bueno, y les voy a dejar, a ver, les voy a decir una aplicación o si se quieren descargar el Geometry Dash. Y bueno, bueno, si quieren descargarse el Minecraft, dos cosas. Vayan a Chrome o a Google. Bueno, no les recomiendo a Google porque es muy marica Google. Voy a bajarlo un poquito. Ahí se está agarrando. Y pongan Aptoide, o bueno, pongan esto, o vayan a Movie Marker. Y les pone Minecraft y ahí lo instalan. En TutuHub puedes descargar y puedes descargar el hack de PewDiePie para tener todo y bla bla bla. Y bueno, eso fue todo. Nos suscriben y en donde está la campanita, denle ahí para que les lleguen notificaciones. Entonces nos vemos. Chao. Chao, mi gente bonita.